Acha dara, tabuk to Thanel no chwng nuk phaikha, bini je sak tabuk naijagwi tongmani, bomo hai condition no tong tabuk? Bo to emne to chwng to dui rat oro aikha. Emne je kwlaijak je mokol atwi haino hai kwthang khe to yakung yak kom besle lorina nango. Hwnkhe mo to ekbare se loriya. Abo hai wngwi tongkha da. Sudu jib simi ukui tongkha da. Mane doctor rok khai sao, sida kolijao simi dwk dwk dwk. Abo hai wngwi tongo hinwi sada. Tei tabuk nono uansukma khe bahai bo thara thangphino na tamo bo tei? Ani uansukma khe to thang khe to kaham no, abo to Bhagwan no joto borok no suri tongo. Hwnkhe abo tabuk tamo hinwi sana cha ang hinwi ba. Tei abo hai. Hwnkhe tabuk social media rogo mung saimankha hinwi chwng awaijagwi tongo. Hwnkhe tabuk o je mung saimanmani, aborokno khe tabuk naimwthangni bwkhaktwi rok romnani hinwi norok khobor rok da mankha? Ang khai to abo baksa baksa khe sao manjakha ba nukha, nok sinikha, bo nok kharjak wng sao. Khai tobe bini mo bo chaya, bo budi thik ase mani wa, bo cherai rokno phungsa phungni thapra rwdi. Rohoi mano amtwi khe sikiriwi, jesa khe phano domok somok rwi sikiri rohorna nango. Tei bo amtwi amswk khe buma chaya, bini mo tobe oinai wngkha. Tobe ang bono to siniya ko, ang bono siniwi nukha hwnkhe ang bo to bono ya mungsa no khainai, tei abo. Hwnkhe norok to tini bai dui din kai tongkha na o jaga? Chwng oro phungni simi duita hor laikha. Mwtwi no ani khe bono chehera mwtwi mang nugwi tongo. Mane yak bo loriya, yakung bo loriya, bokhorok to norok bo thangwi nukha na bwmtwi hai. Khe wngjak abo hai. Hwnkhe Thanel ni nwng khe tamo kwlai kha? Ang khe to bini mama no. Bini mama. Bini mama. Hwnkhe tabuk lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno kok kwcharna muchungo, borok to baksa baksa nugo, nukha hinwi sao, mane saimankha hinwi sao. Khe aborokno police rok tao phano kunu case khaiya, romya. Khe police rok bumtwi kam khai hino. Bono bongno phiyogwi tong. Khe ani borok le yang kwthwi se. Bo police rok bumtwi hai kam khai. Borok tabukbo naiya, thangya, himya. Abo hai khe choli khe bai tamsa. Tini bai at least seven, six day kai tongkha na? Tini bai abo hai wngwi tongkha. Hwnkhe tabukbo romjaya kho da? Tabukbo kunu kisu khaijakya, chwng to nugwi tongo, khwnai tongo. Borok abo hai kam khaiya ta police rok. Hwnkhe norokno haste haphangni bwkhaktwi rok kwbangma tabuk TISF, TSF rok tongo, wngya khe bo NGO rok tongo, norokno kebo churo chuba phaikha? Ang chwng je haima jora twi to nokni borokno chubaina, chubai, chwngno chubaina, hwnkhe chwngbo to aswk saimanya, a ukorokno. Hwnkhe borok haio to hinwi khwnao, borok bo police thana rogo thangmani siro kam rok khaima nukya ta ang, bolte police rok, borok to saikana, himkana, tei police rok tabukbo achugwi tongkho se oro. Abo hai.